rong sự vật tập hiệp rất cần cặp đầy thí, nâng thôn thiên thọ mật chiết, sản phẩm sa mạc cùng nề sát nghề rùm cua nơi đầm bản chế, nơi bờ tây Campuchia. Bạn khi nhóm bạn mà Vietnam chỉ nét sản phẩm sản phẩm cam vị thị vật trụ nước ngày nay, xôm chấm riệp xô, bảy mươi nét snap nâng tu sơn cam vị thị vật trụ sơn manu chế tì cột nâng chế tì rọp an, nước ngày nay cứ ngày bột đập ram cả khai asat. ឆ្នាំខាលចតវស័កពុទ្ធសករាជ2506ត្រូវនឹងថ្ងៃទី13ខែកក្កដាឆ្នាំ2022កម្មវិធីយើងនឹងជជែកពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទការគ្រប់គ្រងនិងការការពារធនធានធម្មជាតិនិងសហគមន៍នេសាទនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាបាទវាគ្មិនរបស់យើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះមានចំនួន3រូប ទី1គឺអ្នកស្រីកៅចន្ទធឿនជាសមាជិកគណៈកម្មការសហគមន៍នៅសាធភូមិថ្មីខេត្តកែបទី2លោកច័ន្ទឌីណាអនុប្រធានមន្ទីរខេត្តបរិស្ថានខេត្តកំពតនិងទី3គឺលោកអិនសុខួនជាប្រធានគម្រងរបស់អង្គការមជ្ឈមណ្ឌលអភិវឌ្ឍកុមារនិងស្ត្រីនៅកម្ពុជាបាទកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ វិទ្យុ VOFM 100.5 MHz ខេត្តព្រះសីហនុវិទ្យុ VOFM 85 MHz ខេត្តបាត់ដំបងនិងសៀមរាបវិទ្យុស្វីតអេហ្វអឹម 100.5 MHz ខេត្តពោធិ៍សាត់វិទ្យុស្វីតអេហ្វអឹម 103.5 ខេត្តបន្ទាយមានជ័យនិងវិទ្យុបុប្ផាអេហ្វអឹម 105 MHz ខេត្តកោះចេះនិងវិទ្យុស្វីតអេហ្វអឹម 91.3 MHz ខេត្តកំពតនិងមានផ្សាយផ្ទាល់នៅលើគេហទំព័រ ខមមិននៅខាងក្រោមផងដែរហើយខ្ញុំបាទសូមជម្រាបផងដែរថារាល់ការបញ្ចេញមតិយោបល់នៅក្នុងកម្មវិធីនេះសូមអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាមេត្តាប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍ប្រកបដោយក្រមសីលធម៌និងគោរពសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់អ្នកដទៃគម្រោងសវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សមាគមនេសាទងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជា គឺជាកម្មវិធីជជែកអំពីការលើកកម្ពស់សិទ្ធិទទួលបាននិងកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិប្រកបដោយសមធម៌សម្រាប់ក្រុមងាយរងគ្រោះនៅកម្ពុជាមានផ្សាយផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 11:00 ដល់ម៉ោង 12:00 ថ្ងៃត្រង់រួមទាំងមានផ្សាយផ្ទាល់ជាវីដេអូតាមរយៈទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋាន Cambodian Center for Human Rights លោកអ្នកអាចចូលរួមបញ្ចេញមតិយោបល់ឬសំណួរតាមរយៈប្រអប់ comment ខាងក្រោម លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីក្រៅពីមើលឃើញតួនាទីដ៏សំខាន់របស់សហគមន៍នេសាទនៅក្នុងការថែរក្សាវប្បធម៌និងថែរក្សាធនធានសមុទ្រដ៏កម្ររបស់សហគមន៍នេសាទក៏នៅបានដើរតួនាទីនៅក្នុងការថែរក្សានៅប្រពៃណីអត្តសញ្ញាណតំបន់និងជីវភាពរស់នៅតាមរយៈការប្រកបមុខរបរចិញ្ចឹមជីវិតបែបសេដ្ឋកិច្ចខ្នាតតូចដ៏រស់រវើកផងដែរដើម្បីថែរក្សាតួនាទីនេះឲ្យនៅបន្តទៅទៀតនោះ សហគមន៍នេសាទក៏ដូចជាធនធានធម្មជាតិសមុទ្ររបស់ទាំងពីរនេះត្រូវមានការរៀបចំការគ្រប់គ្រងនិងថែរក្សាឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈអភិបាលកិច្ចប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនិងការចូលរួមពីតួអង្គនិងស្ថាប័នដែលពាក់ព័ន្ធនានាដើម្បីស្វែងយល់អំពីបញ្ហានេះបន្ថែមទៀតគម្រោងធានាសុវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សហគមន៍នេសាទងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជា ដែលសហការអនុវត្តគម្រោងដោយមជ្ឈមណ្ឌលអភិវឌ្ឍកុមារនិងស្ត្រីនៅកម្ពុជាអង្គការអាក់សិនអេតកម្ពុជានិងមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាក្រោមជំនួយឧបត្ថម្ភរបស់សហភាពអឺរ៉ុបនោះយើងនឹងលើកយកប្រធានបទការគ្រប់គ្រងនិងការការពារធនធានធម្មជាតិនិងសហគមន៍នេសាទនៅតំបន់ឆ្នេរមកជជែកពិភាក្សាដោយតទៅប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមកិច្ចពិភាក្សានេះខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតជម្រាបសួរទៅកាន់វាគ្មិនរបស់យើងទាំង3រ
Bà tìm mùi xong chung biệp xua tờ can lột chăn đi bà xong lột này nôm khluôn tích mắt bà xong chơi. Alo chung biệp xua. Bà lột chăn đi xong anh nhát lột bạc mình nhút xùm lên tích xanh mắt môn nâng chạp đàm. Chơi phía xa. Bà lần này đời xa tại dương việc mình tìm mùi bao dương quạt nơi toàn xung rùa là bộ phòng tù sạp nâng bán tế lấy khi bác xong anh nhạc chung riêng xua được can việc mình bịp xe thiết bác xong chung riêng xua lộc sở khuôn bác chung riêng xua bà nâng xong chung riêng xua được can nhạc mình cao dân thường để chia sẻ mà chắc cả cảm ơn xã công nơi xa phùm thông mây được không khai cài bạn bà xung nghiệp xuống thì có hay để chia mà cả thiên đàng được đại công bằng thì xung nghiệp xuống lâu rồi xây đã chia tay mật nhạc đáp được chữ sự tìm được cảm chia phần này và chúng bạn muốn in sản phẩm chia tiền đồng bọn ta thì vô cùng mà nó sẽ thấy người cảm chí hào cắt hàng CWDCC. CWDCC dân cơ ca cùng người cùng mà sẽ thấy thầy chiếm xếp từ sản phẩm người đồng bóng chân lễ chấp hàng tình chân năng đi quan tâm nó ở tập trung tình hình hạt được bài khách cơ đồ chia cùng đi bỏ sản phẩm người không đồng bóng chân lễ bây giờ như là bỏ sân bóng cùng bà ông con trai lục sơ khuôn hay xong bắt đầu ông cả bắt đầu đầu tiên đấy chun từ nhà sấy cao chân thứ đấy chia sẻ cho cả nhà mà cả xã cùng phụng thay bà xong chơi nhà sấy xong này nòm khluôn bà nị tế và chuyển miền bản hà đạo của hàng sư bà tu sắp ở lớp sông từ căn lộc chân đi ná và lộc chân đi ná chỉ ở độ bậc thiên môn ti bà đột than nơi không khai cầm bồ bà sông chim biếp xua lộc chân đi ná bà sông chim biếp xua bà sông ba sông lên mình nhu thong lộc bà mình nhu nơi không tu sắp lộc bà là như micro bà xong lốc ba mình nhút xong lên nhân sân mắt chạy má bằng lốc ảnh dây lửa bà bà lời dương đời xa tâm miên tiệm phong tân năng bà chạy cho tên được nông cắt chú hợp tùm nẹ tùm nông thật can việc mình bỏ dương nâng lốc đi ná xong lốc ba xong lên mình nhút nơi kháng lơ nâng lốc chạy cái lạnh sự nhà có áo được rú micro nâng lột cho cái lại nâng tới bà bà lấy dương xong cho học từ căn lột sự khuôn sẵn ba xong chùm riêng xuống lột sự khuôn sẵn cho mấy bạn lột sự khuôn xong bạc xong lên bà nè nhìn chơi lột xong chơi bà xong lúc sở khuôn xong lúc chú ý bình dô tạch bàn thấy ông Pi này dùng bằng này xã cùng này xa ta đôi mình tất đại hạ thà xã cùng này xa bạn xong một con trán ở xã đạp xin lũ có tới xã cùng này xa dân miền ca dùng lấy nó không ăn cách đầy đi ca cơ cồn mình làm thế mình áp dụng để thay cái chi về chi pro mà có một đại quạt luôn nữa nên là sai pro từ phương tiện để sát hơi quạt bạn chưa luôn mình cầm cái từ đầu chi cơ cồn nên áp thời gian đồng bọn để sát quạt mình chẳng ngờ dùng áo chân hai chi sát cùng để sát bảy ba cùng cùng khay
បាទអរគុណច្រើនលោកសុខួនបាទឥឡូវយើងសូមក្រុមបច្ចេកទេសភ្ជាប់តំណែងតំណងទៅកាន់អ្នកស្រីច័ន្ទធឿនសាជាថ្មីម្ដងទៀតមើលបាទយើងអាចជួបបានហើយបាទសូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីច័ន្ទធឿនបាទ បាទសូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីសូមអ្នកស្រីជួយធ្វើការណែនាំខ្លួនបន្តិចសិនមកថាអ្នកស្រី ឈ្មោះ អី ហើយ មាន ការ ងារ និង តួ នាទី អ្វី ដែរ នៅ ក្នុង សហគមន៍ បាទ សូម អញ្ជើញ ឈ្មោះ កៅ ចន្ទឿន នៅ សហគមន៍ នេសាទ ភូមិ ថ្មី សង្កាត់ ក្លៃ ធំ ក្រុង កែប ខេត្ត កែប ជា គណៈ កម្មការ សហគមន៍ និង ជា បេឡា សហគមន៍ បាទ អញ្ចឹង អ្នក ស្រី មាន តួ នាទី ជា បេឡា ជា គណៈ កម្មការ សហគមន៍ បាទ បាទ អរគុណ ច្រើន អ្នក ស្រី ឥឡូវ យើង សូម ភ្ជាប់ ទៅ កាន់ លោក ច័ន្ទ ឌី ម្ដង លោក ឌី ណា ម្ដង ទៀត បាទ សូម ជម្រាប សួរ សារ ជា ថ្មី លោក ឌី ណា លោក អាច បើក មយូត សំឡេង ឲ្យ លោក អាច ចាប់ ដើម ធ្វើ ការ ណែ នាំ ខ្លួន ឃើញ សញ្ញា មយូត នៅ លើ នឹង ទេ លោក បាទ សូម អញ្ជើញ លោក សូម អញ្ជើញ ចាប់ ដើម ឥឡូវ យើង និយាយ បើក សំឡេង លឺ លឺ ទេ លោក វិស្វា បាទ លឺ លោក បាទ លឺ បាទ លោក អាច ចាប់ ដើម និយាយ បាន ហើយ បាទ បាទ អរគុណ អរគុណ ច្រើន បាទ សូម ជម្រាប សួរ អស់ លោក លោក ស្រី ខ្លាញ់ សង្គម គាត់ ណា ព្រះអង្គ គុណ ព្រះអង្គ សូម លោក ថយ ឲ្យ ផុត ពី កាមេរ៉ា បន្តិច សិន មក បាទ ដើម្បី ឲ្យ ឃើញ មុខ ច្បាស់ បន្តិច បាទ លោក ច្បាស់ នៅ ដាក់ ឲ្យ ចំ ពី មុខ កាមេរ៉ា មក ចំ កណ្ដាល បាទ បាទ បាន ប៉ុណ្ណឹង ដូច ជា ដាក់ ឧបករណ៍ ដល់ ណា បាទ បាទ សូម អញ្ជើញ សូម អញ្ជើញ ចាប់ តាម បាទ បាទ បាទសូមអរគុណ ដល់ បងប្អូន វាសនា ដែល បាន សម្រាប់ រួម ក្នុង កម្មវិធី នេះ ហើយ សូម អរគុណ ច្រើន ដល់ កម្មវិធី box មនុស្ស ដែល បាន អនុញ្ញាត ខ្ញុំ បាន ចូល រួម សម្ភាស ឲ្យ លោក ប្រធាន ទី បឋម ខេត្ត កំពត បាន ចូល រួម ជា វាគ្មិន ក្នុង កម្មវិធី នេះ ផង ដែរ បាទ សូម អរគុណ បាទ បាទ អរគុណ ច្រើន លោក ឌី ណា លោក ជា ដូច លោក បាន បញ្ជាក់ ឲ្យ ថា លោក ជា អនុ ប្រធាន មន្ត្រី បរដ្ឋឋាន នៅ ក្នុង ខេត្ត កំពត បាទ ជា ខេត្ត មួយ ស្ថិត នៅ ក្នុង តំបន់ ឆ្នេរ នៃ ប្រទេស កម្ពុជា យើង ក្នុង ចំណោម ខេត្ត ទាំង 4 បាទ តើ សូម ត្រឡប់ ទៅ កាន់ អ្នក ស្រី ច័ន្ទ ធឿន វិញ ម្ដង អ្នក ស្រី ដោយ សារ តែ អ្នក ស្រី បាន បញ្ជាក់ អំពី តួ នាទី រួច ហើយ ថា គាត់ ជា សមាជិក គណៈ កម្មការ ដែល មាន តួ នាទី ជា បេឡា បាទ អ្នក ស្រី ខ្ញុំ ចង់ ដឹង ចង់ ឲ្យ អ្នក ស្រី ចែក រំលែក អំពី ការ ងារ មួយ ចំនួន ជា ពិសេស រចនា សម្ព័ន្ធ នៅ ក្នុង ការ គ្រប់ គ្រង សហគមន៍ នេសាទ ហ្នឹង តើ មាន មាន រចនា សម្ព័ន្ធ គ្រប់ គ្រង យ៉ាង ម៉េច មាន អ្នក ណា ខ្លះ អ្នក ជា សមាជិក គណៈ កម្មការ បាទ សូម អញ្ជើញ ចា នៅ ក្នុង សហគមន៍ ខ្ញុំ មាន គណៈ កម្មការ ទាំង ប្រធាន សហគមន៍ មាន 7 រូប មានប្រធាន មាន អនុ ប្រធាន និង មាន បេឡា និង អ្នក ដែល ចូល រួម ជួយ ធ្វើ ការ មួយ សហគមន៍ ចូល រួម នៅ ក្នុង សហគមន៍ ហើយ និង ចូល ចុះ ជួយ ធ្វើ ការ តាម សហគមន៍ ជួយ ទៅ ធ្វើ ការ អ្វី មួយ ដើម្បី ឲ្យ វា រលូន ទៅ មុខ យើង គណៈ កម្មការ និង ជួយ គ្នា ខ្ញុំ ឲ្យ ដូច ថា មាន ពី ណា ចូល មក ចាប់ កំ្លាយ ត្រី ឈើ អី យើង ជួយ មើល គ្នា មើល ថែ រក្សា នៅ ក្នុង សហគមន៍ ទាំង អស់ គ្នា ធៀប ថា ប្រធាន អត់ នៅ អី ចឹង ទៅ អនុ ប្រធាន នឹង អាច ជួយ ធ្វើ ការ ងារ ជាមួយ ប្រធាន បាន បាទ ជា តួ នាទី អ្នក ដតី ផ្សេង ទៀត នៅ ក្នុង សហគមន៍ យ៉ាង ណា ខ្លះ ទៀត ដែល អ្នក ស្រី ដោយ ជា តួ នាទី នៅ ក្នុង ហ្នឹង ដូច ជា មាន ខាង
ក្នុងការគ្រប់គ្រងសហគមន៍នឹងដូចជាមានប្រធាននិងអនុប្រធានបេឡាហើយនឹងមានអីផ្សេងទៀតទេបាទ មាន បេឡា បេឡា ជួយ មាន លុយ មាន កាក់ អី មក អញ្ចឹង ទៅ បេឡា អ្នក ជួយ ចាក់ ចែង ជួយ ថែ រក្សា លុយ កាក់ អី នឹង ជី ឆ្នាំ អញ្ចឹង ទៅ Bạn ổ côn chân, nè srei chân thương bà xong bà cô xung nguồn này tư kàn lôk sử khuôn vĩnh ta ra chân à xung bọn này ca cực rộng xạc cùng nơi sạp nâng dân mạch đá hay dân miền cháy nơi khăn ông ảnh ức rất rưu có lý khách bà tốt thàn gà tệ dụt ấy khá đá bà chung vĩnh ca cực rộng xạc cùng nơi sạp nơi bà xong chân lôk sử khuôn បាទសូមអរគុណច្រើនសូមសួរសំណួរថ្មីបាទពាក់ព័ន្ធនឹងរចនាសម្ព័ន្ធនូវទូនទីរបស់សហគមន៍នេសាទនេះដោយមេចន្ទធឿនក៏បានបញ្ជាក់អញ្ចឹងនៅក្នុងសហគមន៍ផ្ទាល់គឺយើងមានគណៈកម្មការដែលគាត់ចេញការបោះឆ្នោតហើយសមាជិករបស់គាត់ហើយមានបែងចែកទូនទីផ្សេងៗដោយតែនៅបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងក្រៅពីនេះទៀតយើងមាន មូលដ្ឋានយើងឃើញមានឃុំសង្កាត់ក៏ជួយរួមចំណែកក្នុងការជួយឲ្យសហគមន៍នេសាទហ្នឹងដំណើរការទៅរលូនដែរហើយជាពិសេសគឺខាងស្ថាប័នជំនាញខាងជលផលបាទក៏ដូចជាក្រសួងកសិកម្មហើយយើងឃើញមានអង្គការអមរដ្ឋាភិបាលក៏គាត់ជួយរួមចំណែកក្នុងការពង្រឹងសហគមន៍នេសាទ ការជួយផ្នែកបច្ចេកទេសមួយចំនួនផងដែរបាទសូមជួលបាទសូមអរគុណបាទបាទអរគុណច្រើនលោកសុខួនចុះអ្នកស្រីចន្ទធឿនតើអ្នកស្រីអាចចែករំលែកទៅដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់យើងខ្លះបានទេជុំវិញការងារឬក៏បទពិសោធន៍សហគមន៍នេសាទកន្លងមកដែលអ្នកស្រីក្នុងនាមជាសមាជិកក៏ដូចជាសមាជិកគណៈកម្មការមួយរូបនៃសហគមន៍ មួយ ដែលមានការទទួលស្គាល់និងមានរចនាសម្ព័ន្ធនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងតើអ្នកស្រីអាចសុំជួយចែកចម្លែកបទពិសោធន៍ការងាររបស់អ្នកស្រីផ្ទាល់បន្តិចមកបាទសូមអញ្ជើញបាទអ្នកស្រីចន្ទធឿនទទួលពីខាងខ្ញុំបានទេបាទបាទដោយសារតែមានបញ្ហាប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិត អញ្ចឹងខ្ញុំបាទសុំចូលទៅដល់មុននេះយើងបានជជែកអំពីរចនាសម្ព័ន្ធនៃសហគមន៍នេសាទមួយតើមានរចនាសម្ព័ន្ធបែបម៉េចមាននរណាខ្លះមានតួនាទីអីនិងមានការងារដូចម្តេចទៅតាមតួនាទីរបស់ពួកគាត់នោះយើងសុំចូលទៅដល់នយមន័យនៃធនធានធម្មជាតិនៅក្នុងតំបន់ឆ្នេរតើ តើលោកសុំសួរទៅកាន់លោកចាន់ឌីណាមុនគេបាទតើដូចម្តេចទៅដែរហៅថាធនធានធម្មជាតិហើយយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹងធនធានធម្មជាតិតំបន់ឆ្នេរហ្នឹងយ៉ាងម៉េចបាទសូមអញ្ជើញលោកបាទអរគុណពួកសំណួរនេះបាទតាមពិតធនធានធម្មជាតិគឺជាអ្វីៗដែលកើតឡើងដោយឯងបាទដោយកើតឡើងឯងនៅធនធាននៅសមុទ្រអញ្ចឹងវាមាន ព្រៃកងកាងវាមានកាថ្មបាទមានកាថ្មមានត្រីមានជីវៈចម្រុះច្រើនប្រភេទដូចជាសរាយជាស្មៅសមុទ្រអីជាដើមបាទមានមច្ឆាជាតិអីច្រើនប្រភេតទៀតបាទបាទនឹងជាធនធានធម្មជាតិបាទបាទចុះតើយើងនៅចំពោះការឲ្យនិយមន័យនៃធនធានធម្មជាតិហ្នឹងយើង បើសម្រាប់លោកផ្ទាល់វិញណាក្នុងនាមជាអ្នកដែលធ្វើការលើផ្នែកបរិស្ថានហ្នឹងលោកមើលឃើញសក្តានុពលឬក៏មើលឃើញភាពពិសេសនៃធនធានធម្មជាតិរបស់យើងបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងអ្វីដែលមានធនធានដែលមាននៅក្នុងប្រទេសជិតខាងឬក៏ប្រទេសដទៃទៀតតើលោកឃើញលក្ខណៈពិសេសលក្ខណៈល្អប្លែកជាងគេត្រង់ចំណុចណាដែរបាទ បាទអរគុណធនធានធម្មជាតិនៅប្រទេសយើងហ្នឹងមានច្រើនជាងគេបាទមានច្រើននៅពីព្រោះយើងមានធនធានធម្មជាតិមានព្រៃឈើដែលមានក្នុងតំបន់ការពារដែលក្រសួងបរិស្ថានគ្រប់គ្រងមានជាង 7 លានហិកតានោះបាទជាង 7 លានហិកតាបាទ
chiêng sai sập phía rồi này tây bắc tây để đặt ở cà phê và đợi lại đồng bón sné về vẹp con đang hàng cả dịch cam chờ chiêng vẹp con đang xã cung để sạt và xã cung không bón cà phê đang dùng biển hàng xuống bát than cục cồn chiêng thầm biển bón cà phê và chúng tế nhiều miền ở những người miền thôn thiên thọ chiết miền tây chơi rai trong đây chỉ đào lặng lạ nắng sạt đây nắng cứ nhiều miền trơn trơn một phép để dùng rộp nó hai bạn bà lúc lúc đấy là ta lúc ấy mình chạy ông pi phiệp thì sai này thôn thiên thọ chiết được nông vật tế dương bàn tế ta miền đôi chiều rốc chiết được có một phép sạt na khát là nơi nông ប្រទេសយើងមានជាប្រភេទសត្វកម្រហើយពិបាករកឃើញនៅក្នុងប្រទេសជិតខាងដែលជាពិសេសប្រទេសដែលមានសមុទ្រដូចជាប្រទេសវៀតណាមឬក៏ប្រទេសថៃជាដើមដែរលោកនិយាយធនធានពាក់ព័ន្ធធនធានធម្មជាតិក្នុងសមុទ្រឬក៏ពាក់ព័ន្ធធនធាននៅលើគោកបាទបាទនៅក្នុងសមុទ្រទាំងលើគោកទាំងក្នុងទឹកបាទ បាទនៅក្នុងបទប្រធានបទនេះយើងនិយាយពីពាក់ព័ន្ធនឹងសហគមន៍នេសាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងធនធានធម្មជាតិនៅក្នុងសមុទ្របាទបាទខ្ញុំគិតថាធនធានធម្មជាតិដែលមាននៅក្នុងសមុទ្រយើងនេះធនធានកម្រនឹងមានឥឡូវនឹងមានជាជាសត្វរងគ្រោះនឹងមានជាជាអណ្ដើកសមុទ្រអីនឹងជាជាប្រភេទមច្ឆាមួយដែលជិតរងគ្រោះហើយបាទ ជាជារូបជាប្រភេទមច្ឆាមួយដែលជិតរងគ្រោះហើយបាទបាទបាទអរគុណច្រើនលោកចាន់លីណាបាទចំពោះការបកស្រាយរបស់លោកអញ្ចឹងឃើញថាមានប្រភេទមច្ឆាជាតិមួយចំនួនដែលកំពុងតែប្រឈមនឹងហានិភ័យនៃការផុតពូជដោយសារតែសត្វទាំងអស់នោះបានក្លាយទៅជាសត្វកម្រសត្វតែគេអត់កម្រនឹងបានជួបប្រទះហើយមិនសូវមាននៅក្នុងសមុទ្រ មានមានតិចបាទដូចជាលោកបានលើកឡើងមានអណ្ដើកសមុទ្រហើយនិងសត្វបលាំងកាជាដើមហើយបើតាមខ្ញុំបាទដឹងដូចជាប្រភេទជ្រូកទឹកអីជាដើមហ្នឹងក៏ជាសត្វកម្រនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែរហើយមិនសូវមានតែលើកទេលើលើលើធ្លាប់ពីខាងជលផលបានបញ្ជាក់ថាធ្លាប់ឃើញដែរគេឃើញនៅក្នុងសមុទ្រខ្មែរហ្នឹងគឺនៅក្នុងខេត្តកែបបាទកន្លងមកបាទសុំសុំត្រឡប់ទៅកាន់លោកសុខួនលោកអិនសុខួនវិញម្ដងបាទតា តាមការតាមរយៈការសិក្សានិងការស្រាវជ្រាវរបស់លោកតើនិយមន័យធនធានធម្មជាតិនៅតំបន់ឆ្នេរហ្នឹងមានន័យយ៉ាងម៉េចដែរហើយលោកកថាមានអីខ្លះនៅក្នុងហ្នឹងបាទហើយសំដួលដូចអ្វីដែលយើងបានសួរទៅលោកច័ន្ទលីណាដែលបាទសូមអញ្ជើញបាទសូមអរគុណច្រើនមិនខុសគ្នាពីលោកវិក្មិនខាងដើមគាត់បានបញ្ជាក់ទេគឺធនធានធម្មជាតិគឺ ជាធនធានដែលកាត់ឡើងពីធម្មជាតិយើងអាចមើលឃើញវានៅលើដីនៅក្នុងទឹកជាដើមដែលយើងអាចប្រើប្រាស់យកជាប្រយោជន៍ក្នុងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃសម្រាប់នៅតំបន់ឆ្នេរយើងឃើញធនធានធម្មជាតិជាច្រើនក្នុងនោះយើងឃើញមានព្រៃកោងកាងយើងឃើញមានឆ្នេរខ្សាច់ហើយជាពិសេសគឺស្មៅសមុទ្រហើយនិងប្រភេទមច្ឆាជាតិជាច្រើនទៀត ដោយនៅក្នុងតំបន់បច្ចេកទេសគឺនៅកម្ពុជារបស់យើងមានធនធានកម្រមួយចំនួនដែលនៅប្រទេសជិតខាងក៏ដូចជាប្រទេសដែលជាប់សមុទ្រទាំងអស់มันประกอบតាមមានទេចឹងបើជាក់ស្ដែងគឺមានស្មៅសមុទ្រប្រជាការសមុទ្រដែលយើងឃើញមាននៅខេត្តកំពតដែលធ្វើទាំងអស់នេះវាជួយច្រើនទៅលើប្រភេទជីវៈមានជីវិតនៅសមុទ្រហ្នឹងដើម្បីបកកានជា ជាដំណើរការបាជាអាហារជាដើមអញ្ចឹងវាមានប្រយោជន៍ច្រើនសម្រាប់ប្រភេទសត្វសមុទ្រដែលទាំងអស់ហ្នឹងវាជួយឲ្យសហគមន៍នេសាទក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋយើងអាចស្រាវជ្រាវផលក៏ដូចជាប្រើប្រាស់ធនធានទាំងអស់ហ្នឹងមិនសិនយើងអាចមានការថែរក្សាអភិរក្សបានដោយសមត្ថភាពទៅថាវាអាចជួយដល់សេដ្ឋកិច្ចសហគមន៍មូលដ្ឋានក៏ដូចជាជាប្រតិទិនរបស់យើងទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណបាទអរគុណច្រើនលោកសុខួនដែលបានបកស្រាយជុំវិញសំណួរនេះដែលយើងផ្ដោតរំលឹកទៅលើធនធានធម្មជាតិដែលមាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបាទដែលយើងបានកំណត់នយោបាយមួយទៅតាម
chấp bắp muối đầy ông pi cả cột rong đồng bằng thòm chiết này bắt đầu cam chia dướng nữ đại ban chân nữ không cho nam pi pòn bầm bay nước ban ao này dùng mà này thôn thiên thòm chiết đội lộc ban bỏ sải trong miền tây nữ không tất miền lơ cố hay năng lơ cả và xong tập lập được căn nhà sải chăn thương bên mà đón đại dương ai chụp được căn quạt chung rệp xuống nhà sải hello nhà tôi không bạn nè sợi chân thương một nâng bạn đặt tới hay nhom mắt xong tập lập tập su nè sợi nào vậy được nhom bạn tìm nâng su bị một đại chẳng ai nè sợi chạy rum lê ông pi bắp pi sao cái người giờ sẽ cùng bạn nè sợi to ba xong chơi nè sợi từ tôi bị khang khi nhom bạn đấy bạn alo bóng chị đã bắt đầu chị ba ba nè sợi khi bắt chăng ao nè sợi chạy rum lê nơi bắp phì sao càng nghe sạ cùng rồi bảo nè sợi nông niêm càng nghe đầy dương miên cả từ tôi khó trời từ ta một nửa tì bảo dương được nông sạ cùng nâng ta càng nghe nâng miên phiệp lủng bạ rồi có phiệp sùa chẳng nạc lạc bà hay ở vây đó chỉ bắp phì sao để nè sợi riêng sâu ta nằm pì càng nghe bọc luôn cả lòng mà bà xong chạy lấy từ càng phải mật dương nông sạ cùng nhưng vậy tư dương kia cái nãy cam một ca là cũng lâu chân là lâu kha chân ta bị chung chân đang bị mặt trận bị cà tập tay mặt trận phơi mặt anh chân nữa bà trong bộ mà đọc bài chữ bản đấy miền cả khóc đi chẳng mạch đá ở cà vô đang đọc bài chữ bản nơi không sạc cùng nam mới bị bom miền bị chia phô rót mình sau miền cà vô đang ngay cả nặng cam cá có đôi cha quạt mình sau sạ công do về lỡ đó đôi khi dân ban tàu tập trung chở ban đăng lên ca đăng ca sắp sai đăng lên ca vô đăng bạc
tiền môn của vì môn nói dân người xa dân là tàu ban tàu tập trung tàu ấy nào mới thực tế còn tàu ban cho luôn chờ đây hưởng tàu tập trung tàu chứ tên lâu nó miền ca dân đang thực tế còn đôi bữa đây bữa đó còn miền ca dân đang thực tế còn miền ca dân đang không phải không ai cha là vậy là quá to là vậy đây mình ai quá to dân chưa lâu thay thì từng ở kia đời cha dân tụi tôi ban thoa là không hạ công nhân đấy là về đời cha dân chui mưa thay xa cái tàu kia phơi rót của quận miền ca vô lần ban chui nó không hạ công nhân làm mới lỡ đời cha miền đời cha về đi chừng nào nói vậy tới miền trong miền tây thôi vậy cho hay thôi chia lại một ban lại cô tới cho làm bay tụt tua nhiều tua lấy bán khắc khắc đây của mình muốn nói ở miền miền tây châu ở miền ấy chẳng ở miền nhiều sâu châu màu đằng thà nó không thả công phu mày đang miền ca đi chừng đó đó là hay tụt tua về lâu lại nhiều có quát đằng khắc làm bay thà dừng miền trong miền anh quê lên miền mới tàu mình sẽ thầm kia cỏ rồi xa mới tàu sát mới tàu thấy cậu càng khổ mày sẽ ngồi sát chứ nghe người ta bị bom đạn áp ai tàu mới thay cái miền cái lùi chạp một lại khác khác chứ bạn đã xài អរគុណច្រើនអ្នកស្រីដែលបានបកស្រាយហើយយើងសូមអនុញ្ញាតពីប្រិយមិត្តសម្រាប់មកផ្លេតសិនហើយបន្តមកយើងបន្តិចទៀតយើងនឹងធ្វើការពិភាក្សាគ្នាបន្ថែមពីបញ្ហានេះបាទ គម្រោងសវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សមាគមនេសាទងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺជាកម្មវិធីជជែកអំពីការលើកកម្ពស់សិទ្ធិទទួលបាននិងកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិប្រកបដោយសមធម៌សម្រាប់ក្រុមងាយរងគ្រោះនៅកម្ពុជាមានផ្សាយផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 11:05 ថ្ងៃត្រង់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ FM 102.5 ខេត្តព្រះសីហនុ FM 88 ខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តសៀមរាប វិទ្យុ បុប្ផា FM 105 នៅខេត្តក្រចេះ និងវិទ្យុ Swift FM 100.5 ខេត្តពោធិ៍សាត់ រួមទាំងមានផ្សាយផ្ទាល់ជាវីដេអូ តាមរយៈទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋាន Cambodian Center for Human Rights លោកអ្នកអាចចូលរួមបញ្ចេញមតិយោបល់ ឬសំណួរ តាមរយៈប្រអប់ comment ខាងក្រោម ឬហៅមកកាន់លេខទូរស័ព្ទ 016 ឬ 060 098 20 20 17 បាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់និងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជា ជាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទនៅពេលនេះយើងកំពុងតែជជែកពិភាក្សាអំពីប្រធានបទការគ្រប់គ្រងនិងការការពារធនធានធម្មជាតិនិងសហគមន៍នេសាទនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាដែលមានវាគ្មិនបោះយើងចូលរួមចំនួន 3 រូបភ្ជាប់តាមប្រព័ន្ធអនឡាញមានទី1អ្នកស្រីកៅចន្ទធឿនទី2លោកអិនសុខួននិងទី3លោកចាន់ណីណាជាអនុប្រធានមន្ទីរបរិស្ថានខេត្តកំពតបាទមុននេះខ្ញុំបាទបាន សួរទៅកាន់អ្នកស្រីចន្ទធឿនអំពីបទពិសោធន៍ការងាររបស់អ្នកស្រីតើអ្នកស្រីបានប្រឈមនឹងបញ្ហាអីខ្លះមានភាពលំបាកឬក៏ងាយស្រួលយ៉ាងណាដែរនៅក្នុងការងារជាសមាជិកគណៈកម្មការសហគមន៍នេសាទបាទអញ្ចឹងអ្នកស្រីបានបកស្រាយឃើញថាការងារដូចជាមិនមានការអីដែលពិបាកពេកទេប៉ុន្តែអ្វីដែលអ្នកស្រីបានសង្កេតថាឃើញថាមានភាពផ្លាស់ប្ដូរខ្លះគឺការយល់ដឹងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋតាមរយៈ ការយល់ដឹងអំពីច្បាប់ជលផលអីជាដើមនឹងការចូលរួមរបស់ពួកគាត់ជាដើមបាទនៅក្នុងនោះក៏យើងឃើញតួនាទីរបស់អាជ្ញាធរឬក៏ខាងជលផលក៏ដូចជាការងាររបស់អង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលមួយចំនួនដែលបានធ្វើការដើម្បីលើកកម្ពស់ឬក៏ជួយគាំទ្រទាំងផ្នែកអភិវឌ្ឍក៏ដូចជាជំនាញផ្សេងៗឬក៏បណ្ដុះបណ្ដាលផ្សេងៗដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានចំណេះដឹង យកទៅធ្វើការនឹងចូលរួមនៅក្នុងការថែរក្សាធនធានធម្មជាតិតំបន់សមុទ្រទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបាទសូមចូលទៅកាន់វាគ្មិនខាងមន្ទីរបរិស្ថានម្ដងបាទសូមលោកចាន់ឌីណាចង់ដឹងថាតើការគ្រប់គ្រងសហគមន៍នេសាទនេះយើងមានច្បាប់
rồi có lịch khát bắt đầu tham cái tự do ở bãi cát để bẻ phòn tận năng cao cục rộng xã công nghệ xã bà sông chơi lộ bà con tràn ôn tại trong đồng tiết ngay nông ca rộng xã công nghệ xã đấy tam tam pa cáp bớt xã công nghệ xã ban sông cho bạc anh nhát tam diện không sọc khai ấy nâng tầng xuống cả cam tạm đòn nâng bảo vệ bản cả cục rong đi cho bà bảo bảo hàng cả sự cam còn trao chuyển bản bản tay trong bản tay có miền cho bà bản than đấy vệ quan nâng cục rong thông thiên thầm chiết đời xa miền cho bà đại bị cái cà phê bản than cục rong thông thiên thầm chiết nâng như gồm chấm này tôi càng nghe hạ công phòng này hay còn miền cho bà đục cắt lên một cây phân lên xa của môi ấy nên bà đập tay tiết bà thân cái tay cho tay tiết đã dừng thời ca nghe được chỉ ăn đục cắt đây bị cao một phần tức ăn đục cắt lên một cây phân nó cứ dừng tục cắt được cao một phần tức bị mặt trận than hàng lớn để bằng con đâu nó thiếu hô tơ số một và hô tơ số một lơ bị tăng ra để bà tham ba cầm nọt này cho nên anh cần mối tiếp đây vì các cái phong nó rừng mà nó rừng gắn riêng áp dụng tục cắt ở quạt con nó rừng ra để nó hỗ trợ từ từ sự một đất vừa bạc bỏ đó thuần thiên sự một miền đôi trong chụp điều khẳng đảm những miền thuần thiên cầm rò ấy miền ở làng cả miền sao miền sao sự một miền cá mò ấy hay là sạt đã một ai chụp tất đôi lục nè ở Vietnam của Vietnam lực làm bài mình những chưa sắp chụp phụ dạy Canada về một plan thuộc địa đó đó việc ai phụ dạy tạm như này mà hay những miền thời tham miền cầm ca áp bị bót ấy những thời tham miền ca đó thì bao bị số bài tham phong đại bằng thời ca nghĩa áp bị đẹp bằng bọn ở đây những vì bạn và xa lại bạn bạn ở con trăn lộc chân đi nhé cặp bát khi bạn miền sầm nua và thái tiền đại sản lộc bỏ sài thả miền ca nghe mùi chấm nuối tại cơ dung bát than phật ca chúng mùi nắng sạc công nơi sạt và bẹ phòn tận nắng bánh hà bát than ca bồng hồ tật ấy xem xem bồng hồ cả sầm nọ ấy chuyện đam phần đầu môn nắng châu thật đau lộc đi nhé khi bạn sầm chun sầm nua đã đại này thực căn lộc sực khuôn vinh đó và sầm chơi lộc sực khuôn và ta miền chụp bạc được có bắt đầu tham cả tệ dụt nạc lá chung vinh ca cực rộng nơi xã công đại sản ở đồng bằng chân này bạn. Bà ạ cũng chả nạ xin bạc xin lũ, cơ bất tới dương miền chụp bạc thì chả nạ được lục ích mình khẳng đăng bạc bạc lực chấn. Vẫn đây nhóm xung bạc thêm tiết cư tìm mũi dương ác mơ khơi nhục nông bọc thăm ngưỡng Việt ra xa mạng tắm. Dương khơi trai đồng phi sẽ đánh phía bảo chiếc bảo quát vệ quan thân mình ca chô rùm nông scam phiếp sật cây sông phùng nóng có chừng ôi bằng hai từ lờ sật nông ca bảo ca thạc công nghệ sản nông đài bảo tổng tiết dương miên chấp bảo sẽ đánh phi chô lập khó từ chân năm phi quân phần mối còn miên trai đồng phi sạc công nghệ sản đài chất đáy người Việt ra hát sập phần mối dương khơi từ trẻ ông phi sật ở bảo sạc công bọc chế bọc máy cũng cả luôn khi dùng bông cát nở sạc công nghệ sát được làm bằng bọn đại cụ bật từ đầu và hai nhân viên của dịch cất sẽ bị cáp bằng cao sạc công nghệ sát trong thời gian tám chế sẽ cứ anh cất sẽ bị cả cục rong sạc công nghệ sát được làm thời gian tám pì đã là anh cất những nhân trai cũng bắt bị tụt tí được bọc sạc công nghệ sát không nóng như khơi miền tụ đề sự khăn khăn bỏ sạc công nghệ sạc nó cứ có chỗ luôn thôi nhà thô chừng nhé mình đây ta chỉ một chỗ khó một ca tụt sạc nơi bỏ lỏng mỡ có đôi chi không ca kể ra nên cả vì quạt nơi tầm bọn quạt nó nơi sạc cùng một quạt nó rõ ràng và lẽ khăn tiếp cả bọn chiếc tình khăn nóng nâng cái xâm giá đã sạc cũng miên chừng một năm nhà thô mình sẽ mặc được cách như này chúng bây giờ từ lời chụp bắp từng ăn thì dừng khơi ra chụp vào đoạn chụp xét từ xã công nghệ xã còn miền sệt bình lệnh nông ca cá các đội chỉ cho uống nông ca áp hiện đẹp thông thiên phòng chiết và bỏ phòng quát nơi trong buôn hàng và quạt to và sầm sầm
bạn học con tràn việc mình đăng ký để bạn bỏ sai chung với cả chấp bạc rồi có lịch khát và tòa thang có thể giúp đại đại dòng pi cả cục rộng xã công này sát và hay lột sức khuôn chỉ trong cao này lột bàn lược lãng tầng ẩm pi rõ thả thông bằng này bà tế cảm chìa khả nông nơi miệt trả xám sức prám và nơi dòng pi cả chỗ rùm bọc chìa bà rõt và nâng miền lột lược lãng ẩm pi chấp bạc cho lập hóa khả nông chân nằm pi bòm bà mũi bà rì chật chân nằm pi bòm prám nâng ăn mình thay vì lời cả bỏ sai bỏ việc mình từng pì bẻ bòn từng năng lực hết chấp xem xem để cầu cầu sạc công để sạc nung cứ bong phaon rồi có bây giờ bắt đầu miền chấm nạp ở ram trong xoay vô pì sạc công để sạc và thay rồi có chấp bài khóa nung ai cho được căn ai rộp mở ban được nông sản phẩm rồi bỏ để bỏ bom sai đam chậm đồ sản phẩm cam bị chia và cứ sản phẩm thân nhiệt sản phẩm tiếp sinh căn cấp năng cầu cầu đại thị thân thiên thòm chiết bài chương miền được nông nước ban phơ bệnh chi sất rồi có chấp bắp môi trường luôn bẹp bòn tận năng sản công này sản đi chia bị sai tầm đó và miền việc mình sản xuất chia sai miền bảy mặt dương mười rúp bà chúa lộc ván lộc bàn sưu được căn bảy mặt đó sưu được căn việc mình bao dương được nông cảm thì ní lộc sầm nô bao lộc ta cần cho được nông sản công này sản năng chia robot bị chia robot rồi có chia robot robot rồi có chia robot cầm hòn và xong sưu được căn việc mình dương tìm mối cứ nét sợi cao dần thưa mà xong chuỗi bỏ sợi sầm nô này dạ nhóm lưu cho bạn biết được không bạn xong chơi nhạc sài bình mật bao dương lộc bán năng lộc bán xu thạc cảnh cho nó không xã cung đó nè cái cho đại dương lộc khơi nơi tam ở xã cung mới chuyển luôn chiều xe miền tập bèn sạc cai miền cặp bông xà một kỳ tập bèn lập bờ ở giữa đam rồi có xã cung được tây xanh tiện nơi đồng bằng chân này ta cái cho từng áo nắng chi rồi bỏ bây giờ bỏ đi coi chi rồi bỏ cầm hôn rồi coi chi rồi bỏ nè nè bạn chống lại cả hạ công hạ công chẳng o nóng cứ hạ công được bằng rồi vậy tới bờ hạ công chặt vậy tới bờ tha hạ công cứ kêu hạ công được bằng rồi của rót nè rót rót hay nâng cái chân là lâu không hạ công nâng kệ quát nè mơ thai nè từ tua pha lọc nông hạ công năng, thay vì tiếp mình mấy anh kia qua ai cái chân nam ngồi chơi của lọc nông hạ công, ta miền tây ta hạ công cứ kia qua rót năng, là tiếp qua rót là lọc nông hạ công được ngọt nè. Bạn ở con trai nè, sợi chân lộc lộc sực khuôn ta lộc miền cả bỏ sợi dùng máy tay chụp xung đồ để bạn xem chơi. Và xong một con trán là bình mật và xong một đi gọn như thế. Đôi mà đi và ngày mình sáng mình thực hành học tế cư xã cung người sát chia bọc chia bọc tầng ọc lý và những anh hàng được bọc rốt và đưa có bọc chia bọc tầng ọc được chặt địa tì. Mình tới tới cư chia bọc tầng ọc thì mình sẽ nông ca ra prác của đội chí sát khó của đội chí thu rung tầng ọc tế được nông ca thể đẹp thông thiên thông chiếc. Phần tế xã cung để sát như này là xã mạng chức xã cung quát chia nẹ ca prát tập tố hoặc quát có chú rung chừng ngày khăn dân kê không cả áp phê rẹt cả đồ chìa vì quát ở thông tin phòng chia đầm nhìn này hoặc bây giờ mở tờ lời chấp áp nhà thố bù lật hán bạn đó không phụng cắt cả đồ chìa nhà thố nhân sản phẩm cách tình phương nên và tập ban chụp phó hay chụp xét vừa là anh nhà thua làm chiếc bán tư được dùng cả sự càng tài bóng quạt chia nẹt niên rất không cả chặt chay nên quân từ cả cục trộn lý từ xã công lực khác không cả thời đại đời miền lệ khan thị cả đời miền quạt chia tây nông miền cả quạt nào miền tây sầm dài chia tám trầm trầu và chẳng từ lương bậc khơi trong ca chu luôn thành ốc lý hay ông ca mình đã tháp áp của quân chủ động ca cùng được sạc cùng phòng tài chúng chỉ muốn mình cần hà vì chỉ cảm sệt từng óc nỉ và mình hà tài chỉ sạc cùng tối tại nhiều chỉ có đó tôi có
dân chia chung lại không xã cùng nơi sát có đôi chia chung lại không ca chú rùm ăn kia đẹp phương thiết thông chia đặc biệt là xin mời tôi chào. Bạn ở quân tràn lộc sức khuôn nâng đã xảy cao dân thường. Và lúc chân đấy nè, chúng ta trong đăng ẩm bí ca nghi mùi chùm luôn là bỏ mần tì bạc thán đó nè. Mần tì bạc thán ta ca nghi miên ca nghi ở vầy khát đại biệt bọn rồi có đại thơ ca chùm mùi nâng xạ cục này xạ nâng đồng bọn chân đấy bạn. Bà, ở quân nâng mùi đôi việc mình tại vì lực lạc thẳng lửa đại bạc bẹp con nâng ca cực cồn ở xã cung nằm bọn bên xa xã cung nằm bọn bọn thế cứ cả xuống bạc thán cả đồ chỉ mình đi bạc thán cũng đọc luôn nâng ca kiên cố và kiên cố đồ chỉ ca sống chùm nuôi con trô phi xa ban sập rõ chân rồi có chỉ ông ca đại cụ ấy nên nế chùi đồ chỉ cầm rôn đâm dược đâm nằm nếu dược bạn đâm cồn còn càng bạn một quả đau mới chấm đó bạn này đâm nơi nào đấy lột nơi không sạch công nào đấy nơi không khai cầm po tiếng mũi rồi coi như vậy không khai không khai cầm po nên cứ thả công để san phải nào bạn nên như nằm chỉ một quả đau vì đâm nằm ngày sáng sắp khai mới xa và khai mới xa trong vòng vài pì đôi miền ca con tro pì cả chúng tiêu và kẻ đặt tu ở ông Lê bạn hay giờ đang miền trong thực đại phim ai đóng rồi khai ca bé Petra xuống bà than bạn hay bảy bảy nấy không khai bổn buồn đồng ngày thì bổn buồn khai cả đá nấy nhưng bàn kiến cô đó sập đó chân chui tam côn con càng bạn côn con càng là thả cung càng sky nấy bàn pì con pì hay pì đá bạn bình quân thì bị đam thèm tiền chương nên chế khám thay năng là tề làm một bốn nốt có ban thuê chia đi chấm chia cái hạt hạt chấm rô trái á chấm rô ban bớt á ban thuê bị mỏng ban thuê lỏng mỏng nên cái dùng ban xong chấm nuôi ở cái chuối và thả cùng lớn từ đây được đầu phải nào và hay nâng xã cung nó tây thiết ở dưỡng ban chuối nâng cứ dưỡng ban chuối sập sai bị ba bị từ lọp ở trong đây và hay cả cá nâu bò và dưỡng ban cá nâu một bò chuẩn bị đào bộ quát đâm bay cắt đất thoi nâng cá prapra tổ tiên thom chiến mọt này khu công rạch mà ở quân bạn bắt lột lột như thế ở cho chúng bố ca kiên cố rộp chùm nuôi ông bị đại cụ áp hi vọt nha nha đồng bày chú ý quam trô tạo đó xã cùng đại sát trước bác bí sao tụi bác lốc ta miên ca lũng bãi khá tế chùm bố môn tì bạc rạch thàn đồng đóng và bê đầy dương xoay rộp đại cụ bà bạc rô rồi có ọt sơ miên nè đại chạp ở rõm chong tư chú ý tư quam trô tạo đó xã cùng đại sát đôi xa kê xâm lân khơi tức đào nạp xê bì nâng á lộp ta miên miên bánh hà lũng bãi tế xâm rạp trong ca nghe lô rồi có một tí bà rà thàm khai thẳng đó bạn. Bà xong xin đua bà ông kia đôi tập xoay bán đôi rai rai mạch. Bà lô trong đăng thật ta ca xoay nhu rộp đại cú rồi có chùm nuôi đại cú áp hi vọt xem xe nhằm bây quam trô tạo đó sẵn cùng lê sát. Đôi đề lô bàn lược là một hình chấn ta miên ca lùm bà tế xâm rạp một tí bà rà thàm bà trong ca nghe rồi bà một tí bà rà thàm khai bạn. Bà con chân ở đời xa bẹp phòn nâng ca con trò nấy kháng xuống trong quạt như mình ai đom ai thầm má là quạt dưới râm trái sản lãnh thăm chiếc bác quạt tài tài kín cô đó sọc lọc chân nha đi ở chùi và chẳng thế cái smart chất chùi mong đó kê dùa đăng vì bà chụp bòn nâng mình ca prai bù là cá thiết và ca ca prai bù cá thiết khóc vì còn đây để cái kết tha vì bất chân mình ca prai bù là cá thiết mình chẳng thế cái chỗ luôn nè để miền cái miền lôi cái miền ấy nó cứ còn miền lôi nè chuối ở ta dùng ví dụ là cái dụ là thả bất chìm miền bây giờ sầm khăn đó tụt cắt rồi có cắt một thoi nó cả prai pro cắt thiệt chỉ đam lạng lạng nó cứ cái dụ là tất cái chuối dùng tạm đó đại loại một tí hàng trong nó cần bàn chuối xả cá chuối chia cầm lang chuối chia ấy thì tại cả con trâu nó bị hàng lớn mà cắt chuối và cắt chuối nằm bò na chui là ngày bạn ở công trường bạn bạn ở công trường lúc
lộc việc mình dân sống xuôi từ căn lộc sạc khuôn bình đòn lộc tuần tỷ ba lộc sạc khuôn chi bật thiên cùng rồng mối đồ bò mình chăm đồ làm việc vật của mình stray nơi cam bị chia đại miền mù lột hàng được công khai cùng bột ta ca nghi đồ bò lộc to có đôi chỉ ca nghi bò tháp bàn ông ca lộc nắng chui quan pro tới đó xã công nghệ sáp nơi nông khai cầm bột rồi còn nơi nông khai cài đại chi khai chất kháng kia nó đôi đại khá lộ bà ở quân trang sản phẩm sản phẩm mình tới tới dân CWDCC dân phương cả chủ mối xã công nghệ sáp cập tăng từ năm 2005 nào và hơi em phương chủ mối xã công nghệ sáp chủ nguồn đọc 4 là phạm được khai cáp hay nâng cầm bốn nâng khai cầm bột không lúc cư dân phát đạo xâm khăn từ lời cả sát đá nâng áp đẹp đầy con càng bà dân bàn chú rung cho mùi đại cụ áp hiệu vọt xem xếng chếp xếp cư nhà thông lực khán không cả chú rung cho mùi sạc cúng không cả sát đá nâng áp đẹp nâng đầy con càng bảo dân này miền lắm nên chưa càng thì đại dương bạn có cùng phớ hay thì cứ đẹp thông càng cùng lần từ lời sự mặt tiếp xạ cùng người xa nhưng mà bắt đầu là từng dây chỉ cho đó đẹp thông từng lần sự mặt tiếp cùng lần sự mặt tiếp của quá tầm bài giáo ca cực cơ xạ cùng một quá thắng liên tiếp lọ phía xa chỉ có tỏ tỏ chứng còn ai dọn đăng tình trong bắp và còn ai dọn đăng tình sự bảo quản mà chúng muốn đây dân miền trai không chấp bắp đôi đại bàn lực lượng khẳng đạo đây đối với khẩn có đối chức trong mạng lực lượng khẳng đạo chấm tầm bay thì ở ca chu bảo quản nó không sạc cúng cứ so từ tam chấp bắp trên thổ đồng miền đại dân miền trai nó không thể quản hiện có đối chức sự đại quản miền nó không ca chu luôn sạc cúng miền sang này trên dân vừa ca bắt đầu đào từ cái nạn cam cá có đối chức sắp sai em vì phổ đồng viên sân tượng hóa từ sự mạng chất bọc phục quát tầm bầy chô rung dô đăng bì sản xuất khả năng tuân thiên thông chết có được chìa ca chô rung cắt mặt thoi nơi bọn lầm ở bàn phòng bàn ai có dân chô rung nông ca kiên cô vì em chắc chẳng nguồn xin tiết nông ca ai quát chô rung chô mùi dạng cùng lịch sát nông ca riêng chồng và chì eco tế cho chẳng như khởi nghiệp sản công mà chúng muốn để quan trọng là hai năm ba năm là cái như eco tế cho bạc quất để từng ở nước bia bạc ca tới chỉ chúng nổi bỏ sản công ở đây cho nên bạc quất sờ bài đi đi và thay tiếp năm ca chu rum áp thể đẹp từ lửa thôn thiên này quạt miền và cao tại vì ca sài phò vì sầm mất nên để thắc quất chu rum bàn chúng nó bắt tháng vì vì xài tên cho mình đi thà quạt chữ điệp chọn chìa cái chốc chìa tiết nặng và chìa cái lại đàm con cáng chìa cái chùa cái lại xây xây tiết chứng chúng nó nóng bia màu sạc cùng màu mà chất sạc cùng và quạt chứng thường hóa nóng vừa ở sạc cùng quạt cam tại miền tùm nọc chất nóng ca chùa rùm bắt tháng từ lửa cả phía đẹp thông thiên thông chiến đi chứa ca nghĩa là dân bàn chô rung của lòng máu cho mỗi xã công nghệ xã và quân trang. Bạn ở quân trang lúc sức khuôn đại bàn bằng hai nhóm bì ca nghĩa mùi chân nguồn rồi có ca nghĩa thông thông rồi bác mẹ chân mình đô là bì vọt của mạng nâng stray nơi Campuchia để thuê ca cho mùi nâng xã công nghệ xã nơi đồng bóng chân này hãy có miễn ca thuê ca cho mùi nâng ông ca đại cư rồi có xoay nhu rộng chấm nuôi quan trọng sinh sinh từ đó xã công nơi xa tầm bay thua anh miền vào tận nạp hiệp xã công nơi nông khai bao dương phòng đáy và nơi xa tại bề bề bao dương khơi hết trong ba sông sùng nuôi mà sùng nuôi tiếp tục căn đất xây chăn thướn hay chọn chấm nuôi khi nên dùng bao trồng khơi tầm đó tất ta đất xây vô thành bay ao xã ca cướp cồn nơi nông xã công nơi xa nơi miền và sơ tập hiệp và ta cua miền ấy là đáy đất xây trong đăng thảo bà sân chỉ dân trong ao cá cướp cồn là nông sản cùng nơi sạt miền và sạt tập hiệp cướp cồn miền phía nghệ sưu đầm na cá từ lõ ta thời miền cá châu ruộng giống mấy rồi có thời miền thiệt ở vây khát đây nữa sài bạn
អ្នកអ្នកស្រីសុំសុំម្ដងទៀតដោយសារយើងស្ដាប់អត់សូវបានបាទក្នុងសហគមន៍ស្ត្រីនេះទីនេះតាចូលរួមនិងមានការដូចថាអតិជនអីចឹងទៅបានមានទៅតាគេមិនឲ្យបាត់បង់ត្រីឈើមិនថាមានការប៉ះពាល់ដល់ដើម្បីថាតែចូលរួមទៅការប្រជុំក្នុងខែមានការយល់ដឹងច្រើននិងមានការជួយជួយមកការសង្គមសហគមន៍អរមានអាតាមខាងចូលចង់ដាក់កាយយកអីទីសហគមន៍យើងមានអានយើងអាចមានការតវ៉ាមានការដាក់យើងឡើងច្រើនទីថាខ្ញុំឲ្យជាពលរដ្ឋហ្នឹងគាត់មិនមានការយល់ដឹងទៅតែពេលចឹងមកអត់អត់មានអីតវ៉ាទេអត់អត់ហ៊ានតវ៉ាហើយគាត់ថាជាពលរដ្ឋគាត់បានយល់ដឹងច្រើនទៅគាត់មានអាចមានការតវ៉ាមានការអីចឹងណាបាទបាទអរគុណច្រើនអ្នកស្រីខ្ញុំអាចសង្ខេបការបកស្រាយរបស់អ្នកស្រីបន្តិចមកថាអ្នកស្រីបានលើកឡើងទី1ចង់ឲ្យមានការចូលរួមពីស្ត្រីបាទជាក់ស្ដែងគឺអ្នកស្រីខ្លួនឯងផ្ទាល់បាទមានទួនាទីការងារនៅក្នុងសហគមន៍ហើយជាស្ត្រីទៀតហើយជាស្ត្រីដែលធ្វើការសកម្មនៅក្នុងសហគមន៍នឹងមានភាពក្លាហានហើយចំណុចមួយទៀតគឺអ្នកស្រីចង់ឲ្យសហគមន៍មានការយល់ដឹងបាទនេះគឺជាចំណុចមួយសំខាន់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រសិទ្ធភាពនៃការការពារសហគមន៍លុះណាតែយើងមានការយល់ដឹងបាទហើយនឹងខ្ញុំសូមសង្ខេបពីចំណុចហ្នឹងការបកស្រាយរបស់អ្នកស្រីបាទមានយោបល់ជាចុងក្រោយបាទសូមលោកសុខួនតើលោកមានយោបល់អីជាចុងក្រោយឯងបាទសូមមួយនាទីបាទបាទអរគុណច្រើនខ្ញុំសូមចូលរួមឆ្លើយសំណួរមួយបន្តិចក៏ប៉ុតតកតងទៅនឹងប្រសិទ្ធភាពនៃការគ្រប់គ្រងនេះគឺចាំបាច់ត្រូវមានការចូលរួមជាពិសេសហ្នឹងគឺសហគមន៍ខ្លួនឯងផ្ទាល់មានន័យថាសមាជិកសហគមន៍គណៈកម្មការទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ត្រូវតែយល់ដឹងអំពីសិទ្ធិនិងកាតព្វកិច្ចរបស់គាត់យោងតាមលក្ខណៈកម្មគាត់ក៏ដូចជាច្បាប់ដែរយើងបានលើកឡើងតាមហ្នឹងកាលណាគាត់ចូលដឹងហើយគាត់ចូលរួមទាំងអស់គ្នាខ្ញុំគិតថាហ្នឹងវាជាកត្តាមួយធ្វើឲ្យធនធានធម្មជាតិដែលមានហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើប្រាស់បានយូរអង្វែងហើយបន្ថែមពីហ្នឹងទៀតគឺអញ្ញាធម៌មានសមត្ថកិច្ចយើងឃើញមានអញ្ញាធម៌មូលដ្ឋានក៏ដូចជាអញ្ញាធម៌ជំនាញដែលជាដើមគាត់ចូលរួមនៅក្នុងការឃ្លាំមើលក៏ដូចជាចូលរួមបន្ថយនៅបទល្មើសហ្នឹងផងដែរហ្នឹងជាការរួមចំណាយធ្វើឲ្យមានសិទ្ធិភាពបាទអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនលោកសុខុនដែលសារតែពេលវេលាយើងខ្លីខ្ញុំសូមកាត់តែម្ដងចុះបាទដូចជាខ្លឹមហើយការបកស្រាយរបស់លោកហើយចុងក្រោយនេះសូមជូនទៅលោកច័ន្ទនីណាបាទលោកមានពេលកន្លះ30វិនាទីបាទសូមអញ្ជើញមតិយោបល់ចុងក្រោយបាទបាទជំរាបសួរលោកច័ន្ទនីណាបាទសូមអរជាស្រ័យប្រិយមិត្តដោយសារតែចុងក្រោយនេះការភ្ជាប់សេវាទៅកាន់លោកច័ន្ទលីណាដូចជាមានភាពរារអួលបន្តិចបាទអញ្ចឹងយើងដោយសារតែយើងដល់ទីបញ្ចប់ហើយខ្ញុំបាទសូមអរគុណវាគ្មិនទាំង3រូបបាទអ្នកស្រីខៅចន្ទឿនលោកអិនសុខួនបាទហើយនឹងលោកច័ន្ទលីណាដែលបានចំណាយពេលវេលាចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះបាទហើយក៏សូមអរគុណដល់ប្រិយមិត្តដែលតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងហើយនឹងប្រិយមិត្តដែលចូលរួមសួរសំណួរតាមរយៈប្រអប់ comment ផងដែរហើយខ្ញុំបាទសូមជូនពរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាឲ្យជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខគ្រប់ក្រុមគ្រួសារខ្ញុំបាទរួមទាំងសហការីនិងវាគ្មិនទាំង3សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាកម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជានឹងមានចាក់ផ្សាយឡើងវិញតាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ Sweet FM 93.25 នៅខេត្តកំពតនិងវិទ្យុ Sweet FM 103.5 នៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យវេលាម៉ោង5ដល់ម៉ោង6ល្ងាចឬលោកអ្នកអាចចូលស្ដាប់តាមរយៈគេហទំព័ររបស់មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាដែលមានអាសយដ្ឋាន cchocambodia.org/
facebook.com/khmer/radio ឬ youtube.com/cchocambodia សូមអរគុណ